Morom kuri thaka bhai kokai khan sob logote Isor morom salam janai di ase. Bishi din Isor laga kotha dibo para nai. Aji samai bhal, jiban bhal Isor dia para khushi pai kene amar khan logote aru bi amar horu channel hole bi ekta Isor laga kotha kobole arambho kuri ase. Aru amar khan logote aji moi kobole mon hoi thaka tu Isor dubar aha time te etu kineka hobo bole, etu basoni bilak aru ketia hobo bole huda time te etu Isor para olop highlight kuri kene koa etu kotha kobole mon ase. Etu Matthew chapter 24 te amar khan hodai pori kene ase. Isor tu basoni bilak logote kisim kisim kineka thakibo lage, kineka Isor kam kuribo lage, etu hikai kene last phale tar moi heaven te jai jabo, kintu tumar khan logote dubar lobole ahibo bole koa time te etu tar joa pisote kineka thakibo, ki hobo, etu tai khan bhabana hua nai, kintu second coming aha time tu kuntu sal te ahibo, kiman sal pisote ahibo, kiman din pisote ahibo, etu hi janibole mon hoi kene Isor logote huda time te Isor para tai khan lobole mon hua tu koi dia nai. Hole bi olop highlight kuri kene koa tu etu Bible te amar khan dikhi ase. Ami etu Bible poribo. Hodai pori thaka Matthew chapter 24 verse 37. But as the day of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Etu iman thaki poribo. Etu koa nishina, etu Noah laga time kineka thakishe, eneka hi ahibo bole koi dishe. Mane din, homoi, sal tu koa nai, hole bi Noah time te kineka thakishe. Tinole bhai kokai bilak, amar khan Noah time kineka thakishe, amar khan Bible te, Bible Isor laga kotha jana khan, huna khan tu hole jani kene ase. Kele Adam aro Eve tar dujon bona pisote thaki thaki ahi kene 2000 sal tak aha time te Noah time, etu amar khan 2000 sal tak Isor tu manu khan ke khushi pai kene, manu para tar logote nam dangor kuri kene, Isor logote khushi pai kene, etu nishina bhai kokai morom kuri kene thakibo karne he, hodai jia karne he bona asile, kintu Adam aro Eve tar dujon para aha pap mora system ahi, aru etu nishina 2000 sal aha time te manu khan bishi hinsa hinsi, khun, manu mari mara, etu nishina sukulal competition enuka thakishe. Etu karne etu Isor to bishi khong hoi jaise. Manu to ami ke puja kuribole, ami ke respect di kene, amar logote mani kene thakibo karne bonaisile. Kintu tar khan nishina, etu nishina, ekdam larai sarai, hodai khun, etu Bible te ase, ekdam khun ula, manu mara, sukulal, nimila, hitu hi thakishe. Etu karne Isor to moi ki karne etu manu khan bonaishe bole tar logote he tar khong hoi jua. Etu Bible to enika ase, Genesis chapter 6 verse 6 te, Genesis chapter 6 verse 6. And the repentant the Lord that the had made man on the earth, and it grieved him at his heart. Etu pronunciation bi ami poila koa nishina ami English tu najane, school pora nai, pronunciation bi olabo para nai, hole bi etu ami jabardasti etu eneka koi kene ase, apuni khan nije nije jana manu khan tu ene buji jaise etu. Etu nishina Noah para etu nishina manu khan ekdam manu nohoi kene etu nishina hinka hinki mara mari thaka para tar tu ki karne etu nishina manu ami bonaise, nabonaile bhal asile bole Etu khong uthi kene tar etu koa aro tar khushi napua etu nishina thakishe. Eneka thaki thaki kene aha para etu Noah, etu time te Noah tu tar khali tar Noah laga tu Isor logote olop mani kene thakishe. Etu karne amar khan etu sob buji kene ase. Dunia tu harai dibo bole tar ekdam etu tar laga mon tu ghurai kene manu harai dibo koi kene dunia tu saishe, hoile bi Noah tu tar ke mane. Etu karne Noah logote kuntu etu jahaz bona bole dishe, aro tar khan ghor manu atjon basa tu ama khan jani ase. Etu nishina 2000 sal pongja time te dunia harai dishe, aro etu tar khan atjon phasi kene aha, etia 4000 sal pongja time te Isor aha tu ama khan Bible te etu puja ase. Tu etu nishina Isor aha pichot te bi manu khan kineka jai ase. Etu karne aji dunia te Isor aha pichot te etia 6000 sal pongji bole hoi ase. To hitu time te bi etu Noah time keneka thakishe, enekai thakibo bole koa tu aji hoi ase. Etu karne Bible di koa tu amar khan bhalke bhabana kuribo lage aru bhalke bujibo lage. Tetia Isor laga time tu tar exact time sal tu nokoile bi etu amar khan jani ahi ase. To Isor dunia bona tu 6 din bonaise koise. 6 din bonai kene 7 din tu aram kura din, etu Deobar, aji bi Deobar ase. Hitu nishina tar aram kurise. Hitu nishina amar khan bacha time te tu hunishe, etu Bible jana manu khan koa hisab te, etu 2000 sal hobo ekta change ahibo, 2000 sal ahibo ekta change ahibo. Etu karne etia Isor ketia etu 6000 sal pongjibo, etu time te Isor ahibo bole amar khan bacha time te, aya, 6000 sal pongja time te tu etu 2000 years etu aha pongja time te tu etia Isor aha pichot te Isor ahibo, eneka bhabana kuri kene ase. Kintu etia 24 years alag jai ase. Amar khan bhabana akha kura nishina nohoi kene. Kintu etia iman sal major te kineka dunia tu jai ase. Bhai koke khan, amar khan aram kuri kene thakibole, etu ekdam hanti thakibole lamba chora bhabana kuri ase naki? Hoile bi Bible di koa hisab te to samai nai. Etia Noah time keneka thakishe, etu nishina he Isor ahibo bole koa tu. Poila etu nishina thaka nai to. Hoi, Isor najana time te to hole Noah time pra kati kata kura eneka ahi kene amar Naga manu bi kati kata etia tak bi kunuba bosti tu te matha bi rakhi ase tu na, jua bosong nishina he amar khan sob jati jat mari mara hoi kene aha. Kintu Isor laga etu bojar, Isor laga kotha huni kene dhorom kuri kene aha asile. Iman hanti kuri kene aha asile dunia tu, kintu etia ki hoi ase? Amar khan Isor ke najana khan country aru state khan tu saribi na. Tai khan tu ene saribi. Etu harabo harabo. Hoile bi Isor jani kene thaka major te bi amar khan ki hoi ase? Bible tu. Etia Bible sabo, bishi lamba nokobo. 2 Timothy chapter 3, 1 to 2. Ami eneka poribo. 2 Timothy chapter 3, 1 to 2. But know this, that in the last day, perilous time will come. For the men will be lovers of themselves, lover of money. Iman tak hi poribo. Nije te sai le jodi, etia dunia te ki hoi ase? Poisa morom kora, poisa morom kora karne manu manu mari ase, aru etu nishina sati bhai khan mari ase, rendi baji kuri ase, aru etu nishina ekdam nije nije thakat, nije nije bhabna, nije nije khushi pai kene thakibole he etia dunia tu phorta sorom bi nokuri kene manu khan jani jani kene biya kam kora tu ulai jaise. To Isor pra highlight olop Noah time kineka thakishe, Hitu nishina hobo bole koa time tu, samai tu aha nai naki, bhai kokai khan? Amar khan etia, amar khan Nagaland bi, Nagaland for Christ bole tu koa ase. Kintu amar khan aru ek phale etu amar khan kuntu Nagaland independent pabole karne bhabana, chucha, aru etu nishina kura amar khan dikhi ase. Ek phale dunia tu ako, ek phale business laga, ek phale government laga, ek phale kisim kisim etu drugs supply kura, etu nishina dunia tu ekdam kobole nwara. Amar khan kotha te eneka koi ase, anda te bandi bole handle na thaka nishina. Dunia tu eneka ho jaise. Ek phale sale bi corruption, ek phale sale bi corruption. Aru manu khan tu bhabe ekdam ami pari kene, ami eneka thaki kene, amar Naga manu bi independent pai kene ekdam bhal ke aram ke thakibo bole bhabana kuri ase naki? O bhai kokai khan, ami discard laga kotha koa nohoile bi Bible di koa tu samai nai to. Samai nai. Hoi, amar khan independent freedom bisara khan bi Isor jani kene, Isor ichha hua nishina chuchi thakibi na. Tetia tu independent tu kotha kotha. For example, pai thakile bi, kiman sal thakile bi, ako itu pura bhal aram tu heaven te jabole ase tu na, Isor logote jabole ase tu na. Itu karone amar khan dunia te aram ke thaki kene, komai kene na, Isor najana manu khan bi aji kiman ekdam easy money bole koi na, kam nokori kene, kru kru komai kene, kot thakibo? Kitu khan komai kene kot thakibo? O bhai kokai khan, Bible te amar khan saile jodi hasi bole mon ase de dunia te. Hey, ahibi, ahibi, dunia tu biya hoi jaise. Dunia tu biya hoi jaise. Bhal ahibole nai. Etia enekai ahibo. Kele Bible te eneka ase. Etu moi laga kotha nohoi. Hoile bi Bible te etu koa ase. Etia tu Isore amar logote tu etia 2-3 mahina jaise. Update, Bible tu update te jabo. Bole amar atma, amar mon atma te ekdam clear cut te tu ekta future te. Etia tu Bible tu update kuri kene he jabo eneka koise de. Update mane ki likhi kena ase? Poila tu hoile likhi kene thakile bi iman hua nai to. Ekta duta he eneka he hoi he. Etia tu Isore harai dibo. Aru morom nohobo. Bole kot enekan morom nohoi kene harai di ase to. Amar khan Nagaland tu hoile ekdam hanti thaka asile. Etia Nagaland bi ki hoi ase? Jua laga, moina laga te bi moi Nagaland laga kotha bi, amar khan Nagaland bi ki hobo najane bole, Isore moi laga mon te etu kobi bole koa karne etu koisile. Etia Nagaland halat bi sabi na, amar khan ki honi ase? Bimar kisim kisim tu ene ase. Aru najana, nodi dangor hoi kene, najana ekdam akha nukura, iman etu mountain landslip ahi kene, ghor tak pon kuri kene manu khan hara tu update hoi ase nohoi, bhai kokai khan. Amar khan bi ki hobo najane, ki hobo najane, Isor khong tu bishi ase. Etia Noah time logote khong kura nishina, amar Naga manu khan ke bi Isor koa nishina, Isor najana khan tu ini saribi na. Kintu Isor jani kene bi ulta jua rasta te jai ase. O bhai kokai khan, amar khan last te First Thessalonians chapter 5 verse 3 tu, moi etu tu Nagamese pra puribo de. First Thessalonians chapter 5 verse 3. Ketia manu khan pra kobo, "Shanti aro suraksa ase," tetia tai khan upor te achanak nosto ahi jabo. Bacha buki thaka istri ekjon logote achanak bik aha nishina nosto ahibo, aru tai khan bachabole nwaribo. Ami koa nishina, dunia sob tu pai kene, dunia sob apuna hatot te ahi kene, ki khabole mon khai, ki kuribole mon kure, itu kuri kene kiman din thakibo? Isor joldi ahi ase. O bhai kokai khan, itu karne amar khan dunia bhalke thakibo karne itu bhabna kuribo lage, kuribo lage, hoile bi Isor tu poila bisarile bhal nohobo naki? Isor napai kene apuni jiman bisarile bi, jiman parile bi nohobo de. Isor laga kotha te tu koi kena ase. Etu karne ahibi, ami khan kuntu rasta te weak ase, kuntu ami kuribo nwara ase, chesta kuribo to, Isor logote koile to paribo to, ahibi. Kintu dunia phale nadauribo de. Bishi bhal dangor easy money kamabole bishi ahibo. Amar channel te tu ami etu 1985 pra he manu khan logote YouTube channel tu khola nai, etu time te. Etu he koi kena ase, etu 666 laga bi, tai khan modu tu dhoni ase. Dhon ulabo. To hitu morom kura khan karone to, wow, Bible te likhi kena ase de. Kot phale jai ase, ama khan najanibo, kintu nosto hoa pisote, aya, moi to ki hobo na bole, etu nosto hoi jabo. Etu karne ahibi, Isor bisaribo, aru etu nishina ami khan Isor logote pai kene, dunia te ki kam kuribole apuni khan log pai ase, morom kuri kene, Isor laga bhabana kuri kene, ekjone ekjon age te jabole, ama khan kuri thakibo, bhabana kuribo bole, etu olop koi ase. Koi joa time te, horu gyan ase, galti koi thakile bi maaf kuribo, aru ama khan sob manu age te jabo. Isor khushi hoile next video te log kuribole chesta kuribo. Ama khan kuntu Bible te koi ase, etu 13 laga kotha nohoi, hoile bi Isor laga kotha tu bujibo karne etu koi ase. Sob logote Isor morom. Salam.